17 गुलागाती कन्स्टिट्युएन्सिनि बिसिङाव खबजागनाय पाथाली आगार वारेंबारी एडिसि भिलेजनि तिप्रा मथानि सिनियर लिडार आशिराय देबरमा आचमसा बखानि बेमार मानजागै मिया चासाल जिबि साखामनगो तुबै फाइजागमानि फियाबा जिबि साखामनगोनो लांमा जयै थांखा तिप्रा मथानि सिनियर लिडार आशिराय देबरमा जिबि साखामनगो लांमा चमा यागोल बेनि मांगथिनो तुबै फाइजाखानगो काबलाइजाक मकल यरलाइजाक नखनुखनि बररो Bono paithak nairek na bagai fai sopalaijak nokla kothumui kami amchini borok tei noklukni borok TIPRA Mothani senior leader Ashiray Deborma TIPRA Motha bodolni ungui gobangma hamkrai samung humungo yak holoboi samung tangjak hani bagai tini December talni chibori salmari kokti salo bono paithak nairek no naina bagai phaijak kothumui gobangma borok jotono mokol yorei kablaijak Mungkin 3 number tahan darah. Ini bini tu hotan mata buna mana kaji mia pungo mai ticalia, angkai kibkia, angkai bohog duso subsutia, angkai hotat ke hospital tang bisa mendo, ampore bisa mendo so, dia perkai jibo. Angkai jibo tang angkai dokter aku konsen kami ini cawo, kena dari sini makanya. Ge khalakya bonte thikata ge thik mia sara pasto ini langma chokata anda emne thime to jibi hospital emne mungka Ashiray Deborma bin boyas prai 68 ringa bini besar ke khorok berai masa tongo abang ke dormo kai matau besar beri kering nih orang malan. Mau ke sini awo warung bare pas deh agak bisin zakta. Mungkin bolong ke Jompujro blok. Mau ke asal antara 2 number. Sehingga to cari bayi protom ke borjo kupal. Abang ke bisu kumar Deborma. Amporo thini Ashiray Deborma. Ani ke Swrangchati Deborma ka. Bela khamani sini gulagati assembly ni khobja pathla agat bc ni warangwari kamiwo sini active warrior TIPRA Mothani sini kumui somendro bani buta bumungkha Ashiray Deborma Bwkhani pensioner bagi water supply saki khaimani bini bosa butui tongo chelarok 4 jon tongo mangnoi saki khayo ten mangnoi business khayo bela Swngchar kaham tongmani tini o Swngchar yakni thangma bagai belai kha khamlaijak bini poribar bo kha khamlaijak aboni bagai sing eje TIPRA sangni sing TIPRA Mothani ngui tini oro o je thimani obono atta shanti yafna bagai sing tini ma phailaikia bela kha khamani obahai bororok je somajni bagai je samung khai dongo somajo sini bororokno jebabe sahajo khai dongo tini obahai bororok datin lama sawi thango aboni bagai bela kha khamo sing au jotoni salsa thangnai haipono o jorawo boni umor komsiku 67 68 years ngane o umorogo dati thimani bela ita amne haima toka haipono ang sini gulagatini ekjon leader hisabe ang sini kaka Ashiray ni bini atta shanti ayang masingo shanti ke tongai unthung obono sumbono bini thani surimu ar bani besabutui de tabu tongai suke dukhe jora hasi khuji ke sing mile goi no bongno sahai jobo khainai sing jototoku সম্ভব sing binaro phai je mamani mantui sing subu phainai abon bagai joto o elakani takutai bukhuk singno sing je kuno jagao thikya ngong thake jotono sahajo khaine nango ya agu thaine nango agungman bisni ke sini je Thangkha sing joto bai Thangkha tongo sini tara kami bebong Thangkha tongo abono sing message namu singo jotono phaibaidi obahai thui thanglai ma jora ke jotono pale kha phai subasu dulaini nango akokse thasaru jotono hambai
Rignai naithok irignai rignai hamjangai rongni bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo bele rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lerida tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanboro phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnognino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala Northbound Malipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa Kokdung number 87878315552 /82589191171 /8119938 548